Mihang'o ya Arigitani kaunti-ini ya Mombatha yahota gutharara mwambiririo wa kiumia twerekeire thutha wa Arigitani ya gikiro kia nurses kwanirira ati ni makaiga miro yao thi nginyagia mariho mishara yao ya mieri mungwanja. Kufika tarehe 25 mwezi wa Disemba tutaamulisha wauguzi wote wakose kwenda kazini mpaka siku ambayo wataweza kulipwa mshahara. Kuringana na murugamiriri wa Manathi ya kaunti-ini ya Mombatha Peter Maroko, matirihetwo mishahara yao o udumwe na mbeca cia njoherera kwa ihinda ria mieri mungwanja. Wamefanya kama miaka 3 na bado kwa wajili wao anaonekana kama bado wako kwa probation. Na probation unavyojua sheria inasema kwamba ni probation kama ikizidi sana ni miezi 6. Maroko ni okiriire ngavana wa kaunti-ino Ali Hassan Joho akiuga ni aremetwo ni kuriha mishahara yao ona thengia ya kunanira njung'wa nao. The governor of Mombasa telling us that our salaries were intact and he will pay immediately we resume duties. Surprisingly, when we resumed our duties, so they told us there are no enough funds to pay. Omaya magithiaga na mbere hahonene ni yumirite kuri aikari a gicua-ini thutha wa gututhuka kwa murimu wa chikunguyu kuri andu 6 wa nyumba imwe monekanite na dalili ici. Na ukifika hospitali wanakuambia tu uko na infections, wanakupatia painkillers na antibiotics baada ya kupima damu. Murimu uyu urehagwo ni rwage ruria rukoragwo rukuite virus ire cungagiriria mundu kunyitwo ni murimu uyu. Dariri cia murimu uyu ni hamwe na guturwo ni marungo, guturwo ni kiongo, kuigua gutahika, kuigua mwiri unogereire ona hatari wira mundu arutite na kumira nyegerera thiini wa mweri. Oho ruhonge rwa ũgima wa mwiri thiini wa the World Health Organization ni ruritie muingi gukoma rungu rwa neti o udumwe na kuhoya mataro kuri arigitani aria mari hakuhi nao. Girifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.